BJP arat chari atum pen gaon chalo asai kedeng bom apor ahut tame EM Richard Tokbi ke rong amasi cherangve pusi Duarbagori APHLC ameiphu Mondor Sing Ingti pen ningjepon. Kedamtang ningkan pho MAC mandate pen non ningkan hini EM arpu deng-etlo sitame Duarbagori constituency aphan thangnat ta development asai kedeng pon theklongle lapen rong amasi vangve pusi Duarbagori APHLC ameiphu Mondor Sing Ingti pen lamthe rat athengno jaipon. Lasonsi pining ningkan 2024 lakha 18 aphong Lok Sabha Members of Parliament MP kilik nangtebok bom ajok Assam Election Commission penta kilik arni kapangdakji dokdok apor ahut punon India angkangpi adetpi arlo kachari bom BJP sorkar atum penta Assam Pradesh BJP atum kopingkhat pon ateng pen Gaon Chalo Abhiyan pu ajaimek paman ponsi Karbi Anglong District along ta lakha kethom ST Autonomous District anghoi chepahai pon thuji aphan chesik chedang bom asonsi thek pon bomlo. Bonta Duarbagori constituency along pen BJP pen kehai pon EM Richard Tokbi alangli ningkan pho MAC mandate pen non ningkan hini EM mandate penta rong arlo along kachevangji kalisi non Gaon Chalo Abhiyan pu asai kedeng bom apor ahut anta thek pon longle pusi Duarbagori APHLC ameiphu Mondor Sing Ingti pen lamthe pachini pon. Lapen kedamtang election ahut rong arat atum EM Richard Tokbi aphan vote chojokdun pen pahaidetlo. Non alangli EM arpu longlok pen alangli aphan kachetongdamji aphan lapen keduk kesung ahut tame tangka chohangdamji pusi tame rong local leader mate president secretary along pen NOC mate leaflet chepon nangset ke kachetongdamji aphan anta chetongdam longle puta Duarbagori constituency APHLC ameiphu Mondor Sing Ingti pen pherangke athengno ningjepon. Deihori pen Amos Ingti report, TK. Mane masla karvak to, komane lason welcome kekori to, talai ketherak meme. Athema kopi pulo pute, ilitum aphan Horen Sing Bey ke parliament along aling kethe pulo. Ante kedamtang Taralangso along kevang setame Himanta ke boke dengdedet, mir dengdedet. Lamsi pachalo. Lapen non chu het chong setame Tuliram aphan setame file kithi. Tare ilitum Karbi Anglong a-CM dynamic leader pusi kipulo. Ante Himanta abang ke mengpong ansi alangliphan file kithi pute kopisi dolang. Ili Karbi Anglong arat atum aphan ke Assam asor pilo nang matha lang. Ilitum ke kechiki a-leader atum atula nangli pidam. Lasi lake ilitum methang si alangtum si therakre meme. Sitame lake salamthe puduk. TV abang therakre kelang non abang si ketherak puson non. Non ke Karbi Anglong arat masi therak non nangkoklo. La MP aphan sitame, CM aphan sitame lahenlo. Ke la Gaon Chalo pu alangtum kedeng abang ke lalo. Non abang ke rong ajo dampo. Rong ajo la keduk kelang arat atum aphan kepachorai dam ta pachorai dam pulo. Lasi la kebei damji, alangtum election chepaiji aphansi lake Gaon Chalo pu kedeng. Ahok pen ke Gaon Chalo kalilo, lake BJP chalo pu program lo. Laso apotsi alangtum ke men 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 abang ke lapu kipu abang ke hinodak ipu masi alangtum abang ke non abang ke Gaon Chalo pu ahokpet abang ke lake BJP chalo. La kedo ipa ludam ipo rong aso atum aphan kebei dam ta kebei dam pu.